Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, ɣer srid-akini n wass-akini n ttlata, 7 décembre 2021, anda i tikkelt nniḍen ad ken-id-mlileɣ s lferḥ d ameqqran akken ad d-nqeddem isallen ineggura n wass-akini i yeɛnan ama d tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i ẓriɣ tḥemmlem-tt akken tt-nḥemmel. Ad d-nawi isallen fell-as, diɣenni ad d-nawi isallen nniḍen yeɛnan tilufa nniḍen, ladɣa timlilit i yettkemmilen akkagi tura dihina di Doha, gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akk d tin n Maṣer. Terbeḥ tmurt n Lezzayer yiwen yiswi ɣer ulac, d aḥric amenzu, tura kan ifuk, mazal aḥric wis sin, ma nɛeṭṭel ciṭuḥ, imahat ad d-neqqim d weḥric wis sin, ad nfak tadwilt-nneɣ s weḥric wis sin, ad nwali le résultat, d acu i d, d acu ara kan ad d-nini, timlilit akini, aɛeddi, ad ɛeddint am Maṣer, akka am Lezzayer, ad ɛeddint ar zdat, meɛna anta ara yeṭṭfen le groupe D, anta ara yilin i tqacuct n le groupe D, ɣef wayakini ifi ass-agi ad merẓent mliḥ tarbaɛt n Lezzayer, Maǧid Bugerra, attan terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac deg uḥric-agi umenzu. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi ɣef taluft-agi n la justice iɛeddan iḍelli d wass-a dakini deg uxxam n ccṛeɛ n dakini n Tizi Uzzu. Ad d-nawi ar wanda tessaweḍ officiellement, tikkelt-agi yeffeɣ-d lexbar de façon officielle, la page officielle n la JSK, xas yeɛni provisoire, mazal. Ad d-nawi diɣenni ɣef kra iɣeblan icudden ar la JSK, ɛla ǧal le confinement, ad d-nawi ɣef timliliyin i yettnernan ur tent-turar ara la JSK, des matchs en retard win ɣer win, amek, d acu d tifrat ara yesɛan, ad d-nawi akkit diɣenni ɣef la météo, le covid akked wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem i tḥawact isallen ineggura n wass-akini, akka s-neqqar i tedwilt-nneɣ, isallen ineggura. Tanemmirt-nwen. Ẓriɣ tella la concurrence n l'équipe nationale ass-akini yetturaren dihina di Doha di Lqaṭer, u malgré ça nniɣ-as ad d-xedmeɣ srid akini, xas akini walaɣ diɣenni dakini, walaɣ, amek i s-qqaren, la connexion ur teǧhid ara mliḥ. Donc ma tkupi, d acu ara wen-iniɣ, yezmer lḥal ad d-uɣaleɣ ad d-ɛiwdeɣ, yezmer lḥal ad kemmleɣ. Pour le moment, iban-iyi-d mazal tleḥḥu, kunwi diɣenni, inwet-iyi-d ma yella tebluki neɣ kac ḥaǧa, tesɛam le Top Chat, inwet-aɣ-id diɣenni le son ma ileḥḥu akken iwata. Ihi, ass-akini, s wudem unṣib, tessufeɣ-d terbaɛt n la JSK yiwen n wulɣu, ma nezmer ad s-nsemmi c'est un post, yeɛni lḥaqiqa kan, xaṭer ur t-id-ktiben ara même pas ulɣu neɣ communiqué. Donc, tessufeɣ-d terbaɛt n la JSK ɣef temsalt n ccṛeɛ gar la direction n Yazid Yarican, i yeṭṭfen akka tura, i yesselḥayen tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked d Crif Mellal s yisem-is d aselway aqdim n terbaɛt n la JSK, akken teẓram. Donc, yessufeɣ-d ass-akini, tamezwarut tɛedda, tkonfirmi-d ass-akini ulɣu-yakini n la JSK, ikonfirmi-d belli tamsalt tɛedda qbel iḍelli di la section commerciale, dakini deg uxxam n ccṛeɛ n Tizi Uzzu, anda i d-nnan belli, ḥekmen-d belli ad d-yili uqeddem neɣ usufeɣ i Crif Mellal deg uxxam unṣib n la JSK, s wudem unṣib, U diɣenni définitive, c'est un jugement définitif. Umbeɛd yella-d di la cour ass-akini, tella di la chambre des référés, dinna tessufɣen diɣenni i tikkelt nniḍen, confirmer-d la décision akini u tufeɣ, u diɣenni d ayen i confirmer belli tanemhalt n Yazid Yaricen d nutni tura s wudem unṣib, d nutni reconnu par la justice, ulac dihin d akken qqaren teddez tebrez, donc d akkagi. Tura d acu iɣeblan, bien sûr, bdan iɣeblan ɣef wayakini, ɣef ccreɛ akini, ussan, mačči ussan iɛeddan, di septembre-nni iɛeddan, ma tebɣam kan ad ken-id-smektiɣ s kra n ttṣawar, ttṣwira-yakini i d-tettwalim dakini, wwiɣ-d déjà une vidéo zgelli, akka d-tettwalim dakini, imir terza tnemhalt tajdiṭ ɣer le siège la JSK, ufan-t yeɣleq ass n 14 décembre, dɣa ass n 14 septembre iɛeddan, d ayen yessawḍen mbeɛd wwin-d la grosse, yella-d uqbel ayakini, yella-d wawal diɣenni ɣef registre de commerce, kul yiwen yeqqar nekk sɛiɣ registre de commerce d win-iw iṣeḥḥan, modifié i sin. Donc, voilà, tamsalt amek i telḥa. Sin ɣer-s, bien sûr, tanemhalt akini n Yazid Yaricen tewwi-d ttawilat i s-d-yefka ccreɛ, bac akkenni ad tefteḥ le siège n la JSK, akka d-tettwalim dakini, u tefteḥ-it avec un serrurier d-wwin, u yeḥḍer l'huissier, u diɣenni yeḥḍer l'huissier, ḥeḍren diɣenni srabes n laman bac akken ur d-yettili ara kac ḥaǧa n diri gar tama akked tayeḍ. Voilà taqsiṭ amek i teḍra. Donc tura cehrayen d nnefṣ ayakini i mazal teqqim temsalt akini tettezzi. Xas akkenni tanemhalt akini i d-yeffɣen ass n 21 meɣres i d-ssufɣen tanemhalt akini n la JSK neɣ nouveau conseil d'administration. Deg yimir akken aṭas n wid i d-yeɣran bac ad ǧǧen tarbaɛt ad tkemmel la saison-ines, ṣebren yimḍebbren akini ijdiden n la JSK, armi tfuk la saison, armi tfuk complètement la saison, fuken les matchs, tfuk kullec, d wamek i ruḥen ad appliquin les décisions n wayen i fi décidin les actionnaires. Akken teẓram, nnejmaɛen 11 les actionnaires, gar-asen l'actionnaire majoritaire yettmettilen le CSA, akk, donc d wiyaḍ nniḍen, 10 nniḍen, ḥeḍren-d timlilit akini anda d-ssufɣen nouveau conseil d'administration, bac ad beddlen win i fi yella ɣef uqerruy-is, Mass Crif Mellal. Donc voilà amek i tfuk temsalt ass-akini, akkagi tura ulac d acu ara d-yilin d aɛekkaṛ menɣir les passations de consignes, ilaq ad d-ilint gar tnemhalt iɛeddan d tin i d-yuɣalen, ad d-ilint les passations de consignes di lfayda n la JSK. Ilaq kul yiwen ad yexẓer lfayda n la JSK, xaṭer tura ma yella kul yiwen wa tt-ittaddi wayeḍ, ur tferra ara. Xeẓren ayen ilaqen ilaq, u xlaṣ tarewla zdat Rebbi, ulac akken qqaren, ṣṣeḥ d yiwen. Ṣṣeḥ d yiwen, lekdeb, xas lekdeb d aṭas, ṣṣeḥ yiwen kan i yellan. Donc, ilaq nekni neḍmeɛ imḍebbren am wid iɛeddan d wid i d-yeqqlen, ad qqimen ar ṭṭabla, ad frun timsal tura ar zdat. Neẓra tura, ɛla ḥsab isallen i d-yetteffɣen sya u sya, tura tamsalt umxaṣem gar snat tamiwin akini ad tuɣal ɣer temsalt n tedrimt. Tamsalt n tedrimt, akken teẓram, tanemhalt tajdiṭ tenna-d nexdem, ad nexdem un audit. Un audit, c'est comme un scanner, bac ad d-xeẓren d acu akk idrimen i tesɛa la JSK, d acḥal i tessekcem, acḥal i tṣerref, amek i ttwaṣerrfen, kullec des vérifications avec pièces comptables, et cetera, et cetera. Donc, nutni qqaren ilaq ad nnadi ɣef yidrimen n la JSK, ma sɛan idrimen anda qqlen, d tagi d la problématique. I tama nniḍen, tanemhalt iɛeddan, Crif Mellal akked yimdukal-is, nutni ad ṭelben anda i d-ggran yidrimen-nsen, ayen d-wwin, ad ṭelben bac soit ad uɣalen s des actions, augmenter le capital, neɣ imahat ad ten-remboursin. Il y a deux solutions. Ya ad uɣalen augmentation du capital, ya amek i s-qqaren, ad ten-remboursin idrimen-nsen, ma ayen i d-wwin, ma yella wwin-d kra, voilà amek. Ma d idrimen nniḍen, les sponsors akkit, widak-nni d lemḥasba, c'est la comptabilité, anda qqlen, et cetera, ad xeẓren fell-asen. Donc, akka kra n lweqt ar zdat, icebba-yi-d Rebbi, la JSK ad tekcem i la problématique-akini. Tama ad teqqar kecmen-d idrimen anda qqlen, amek i ttwaṣerrfen, wi ten-yewwin. Ma d tama nniḍen, newwi-d idrimen, nefka-d idrimen, nessals idrimen i la JSK, xas wexxren, ur llan ara akka d imḍebbren tura n la JSK, meɛna fkan-d idrimen, ama d Crif Mellal, ama d imdukal-is, wid i t-iɛawnen, i d-yeqqimen ar tama-s, ula d nutni ad yili fkan-d idrimen, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Donc, idrimen-nni ur ttruḥun ara kan akka, fkan-ten-id am ticki d areṭṭal i ten-reḍlen i terbaɛt. Tura, ilaq ad uɣalen, donc, ad kecmen di le capital n la JSK, ma qeblen-asen les actionnaires, axaṭer timsal, les procédures, amek i ttugmentin le capital, neɣ amek i fettḥen le capital, c'est des procédures, ilaq ad ɛeddint ɣef rrḍa n l'Assemblée Générale des Actionnaires. Axaṭer ma yella llant kra n les actions ad tent-yezzenz wabɛaḍ, neɣ widak-nni yettekkin di le conseil d'administration, di l'Assemblée Générale des Actionnaires, neɣ les actionnaires sɛan lḥeqq, d nutni d imezwura ad aɣen les actions. Voilà amek i tteddunt tlufa. Akka min yesɛan iger, ad tebɣuḍ ad tezzenzeḍ iger, ad d-tiniḍ nekk bɣiɣ ad zzenzeɣ iger, yezmer ad d-yekker ɛemmi-k, neɣ mmi-s n ɛemmi-k, neɣ abɛaḍ k-ittili iqerben, ad k-yini d nekk i d lmezwir ad t-aɣeɣ, mačči d abɛaḍ nniḍen. Donc, voilà, tamsalt, c'est une règle universelle, lḥaqiqa. Donc, voilà, ar wanda ara yedévelopper tura le sujet ar zdat, ad uɣalent d timsal-akini ara d-yilin ɣer zdat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Bien sûr, nettkemmil ad d-nawi isallen nniḍen i yeɛnan la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Iḍelli yekkes au moins yiwen weɣbel ɣef uqerruy n la JSK, d timlilit n la JSK akked l'USMA dihina deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi, yeffeɣ-d s wudem unṣib di la Ligue de football professionnel, nnan-d belli le match-akini, donc, ur d-yettili ara, donc yettwawexxer, akka i d-tettwalim dakini, le texte i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel, tenna-d belli timlilit-akini n wass wis 7 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, i niqal tprugrammi-tt i wass n lǧemɛa 10 décembre, attan ad tettwawexxer i wass nniḍen, une date ultérieure. Tessefhem-d dihna la LFP belli ayaki yeḍra-d à la demande n la JSK, u diɣenni tenna-d belli tdisidi, yeɛni, bac ad texdem ayakini, ad treporti lmatch-akini, ɛla jal lḥala ideg tella terbaɛt n la JSK, s le confinement akini, s weḥjab akini i s-yeḍran deg mi d-uqqel deg tmurt Eswatini, ass n 29 novembre iɛeddan, wa ad ikemmel alamma d ass n lexmis tameddit. Voilà, ad ikemmel alamma d ass n lexmis tameddit, lmeɛna-s alamma d la veille, ar imensi, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ɣer imensi n temlilit akini, niqal ara d-yilin deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi. Donc, c'est un match i yettwawexxren, donc ad yili akkagi tura, d timlilit tis tlata i yettwawexxren i la JSK. Ma tebɣam ad ten-id-smektiɣ kan, tamezwarut, d timlilit gar la JSK akked la JS Ṣawra, dinna di Ṣawra, niqal yettwajerden bac ad d-yili ass n 25 novembre, ilmend n wass wis xemsa, ass wis xemsa, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ma d timlilit tis snat d ass wis setta, tilɣuɣa, ass n 3 décembre akini, gar la JSK akked Biskra, d akini deg unnar umenzu n novembre yettwawexxren, donc yettwawexxer. Rnu-yas tura timlilit akini, l'USMA akked JSK, donc d ass wis sebɛa tilɣuɣa, niqal tettwajerred bac ad tturaren ass n 10 décembre. Mi ara nxeẓẓer akkagi, tura tlata temliliyin, imahat diɣen ad tettwawexxer timlilit akini n la JS Ṣawra, niqal jerrden-tt bac ad tili ass n 14 décembre, meɛna la JSK ad yili ɛla ḥsab akken nwala, yewwi-d awal fell-as Yazid Yarican deg yiwen uɣmis, aɣmis Compétition, yenna-d belli ula d timlilit-nni ad tt-neṭleb ad tt-nwexxer i lweqt ideg tettwawexxer diɣen timlilit n la CAF akked Royal Léopard, niqal ar uraren ass n 5 décembre, d acu kan, ṭelben, la FAF teṭleb bac ad ttwexxren i wass, i tikkelt nniḍen, ad yili imahat ttafqen ɣef la date, la JSK tebɣa nettat ad turar ass n 23 décembre, i lweqt imi tarbaɛt akini n Eswatini, Royal Leopards, teṭleb ass n 20 décembre, ɛla ḥsab akken d-yenna Yazid Yarican i les déclarations-ines i la presse. Donc, voilà amek u mazal taluft tezmer ad tkompliki, axaṭer ffɣen-d isallen i d-yeqqaren belli imahat tamurt n Lezzayer ur teqbil ara ad d-terzu terbaɛt akini n Royal Leopard ar tmurt n Lezzayer. Donc, d JSK ara ineqlen ar ḥedd tmura anda ara d-testeqbel tarbaɛt akini n Eswatini neɣ Swaziland n zik. Heddren imahat i Maṣer, ma teqbel Maṣer, neɣ di Tunes, neɣ ḥedd tmura nniḍen, wa yernu ayen balak ara d-yernun d aɣbel i la JSK, s tenya n leɛqed n way gar-asen, gar snat trebbuyaɛ, belli imi ara d-truḥ syina terbaɛt akini n Eswatini, ilaq d la JSK ara ixellṣen les frais, l'hôtel, et cetera, et cetera, akken i s-teḍra nettat imi truḥ ar dihina, donc ur txelleṣ ara. Ttafqen way gar-asen, tura mer d akini di tmurt n Lezzayer, tili la JSK tezmer ad txelleṣ, akken yebɣu yili lḥal ad tejmeɛ idrimen s ddinar isel, ticki ar ḥedd tmura, ça va être un problème, ansi ara d-tawi wi ara ixellṣen, amek ara txelleṣ la JSK, d aɣbel deg ussan i d-iteddun, bla ccek ad d-yili lehdur fell-as, une fois teffeɣ-d la décision, ma yella dɣa la JSK ne va pas recevoir, ma yella ur testeqbil ara dakini deg unnar umenzu novembre, d aɣbel nniḍen i la JSK ar zdat. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt akini, nettkemmil. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, anda kan ad d-nini belli tarbaɛt n la JSK tettkemmil leqdic-ines de groupe, mazal de groupe, axaṭer tella yiwet n terbaɛt tettwaḥjeb dihina di Zeralda, i l'hôtel Sable d'Or, ma ur tettheggi deg yiwen unnar i d-izgan di Ɛin Benyan, donc tettruḥ tettuɣal, ma d tarbaɛt nniḍen tettheggi dakini deg unnar umenzu n novembre, seddaw leɛnaya n Munir Dob, donc asleɣmay amɛiwen n la JSK. Voilà, alamma d ass lexmis, neɣ llan kra n d ass n larebɛa, mi icebba-d Rebbi, ɛla ḥsab akken nwala le communiqué n la Ligue de football professionnel, yeqqar-d belli ass lexmis tameddit ara ifak uḥjab tarbaɛt n la JSK bac ad d-tuɣal ɣer Tizi Uzzu, anda ad theggi mbeɛd i les compétitions, ama d la CAF, ama d tilɣuɣa, ama d la coupe, ad d-tuɣal normal ar dakini, ad tuɣal ɣer wexxam-is. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Chaque groupe yettkemmil leqdic-ines, yettheggi, il s'entraîne. En attendant, bien sûr, ad d-mlilen les deux groupes seddaw leɛnaya n Ɛmer Swayeḥ, donc asleɣmay n la JSK. Yeffeɣ-d wawal belli imahat la JSK ad d-tawi yiwen un préparateur physique d atunsi, ula d wakini. Yeffeɣ-d wawal di Facebook, mi mazal ar tura ur d-yelli ara kra fell-as s wudem unṣib di la page n JSK, wakini qqaren-as Wasim Mɛelli. Donc ar tura ulac d acu d-yeffɣen s wudem unṣib, ma yella ayakini ad d-yili neɣ xaṭi. Ad xeẓreɣ une dernière fois, axaṭer tiswiɛin xeddmen-aɣ-tt la communication la JSK, cekki qrib ad nruḥ ad nfak tadwilt-nneɣ i d-tteffɣen kra n lexbarat. C'est dommage, amer d lebɣi, même la presse tettiḥwiǧ les informations ad d-awḍent di lweqt. Amek ara d-awḍent di lweqt? Axaṭer yettili lweqt n bouclage, ilaq, amek i s-qqaren, ad d-ttaken lexbarat au moins ɣef 6, ɣef 7, c'est le maximum pour les journaux, bac ad heggin lexbarat-nsen u ad ten-id-sɛeddin. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Nettkemmil, donc un préparateur physique, Wassim Mɛelli, yezmer lḥal dɣa ad t-id-recruter la JSK, mais pour le moment aṭas iɣeblan i yellan, ur ẓriɣ ara amek ara d-yili akkit waya. Nettkemmil. Ad d-nawi awal au moins xas akka s lemɣawla ɣef usleɣmay Ǧamal Belmadi, donc i d-yufraren yiwen le vote i d-yellan au niveau mondial, akka ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ, ad yili, imi d-yella le vote, qqaren belli Ǧamal Belmadi, akka d-tettwalim, classé quatrième meilleur arbitre, dɣa meilleur entraîneur gar acḥal yid-sen, xemsa dakini. Roberto Mancini, 225 points i d-ijmeɛ. Lionel Scaloni, 30 points. Wikini les entraîneurs nationaux, hein, les équipes nationales. Didier Deschamps, 25 points. Djamel Belmadi, 15 points. Akked Tite, 15 points. Voilà, ad s-nini félicitations i Djamel Belmadi. De toute façon, yeprouvi-d belli yessuli-d yiwet n terbaɛt d lɛali-tt, terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, acḥal 33 temliliyin ur texsir ara, xas texdem les matchs nuls, meɛna ur texsir ara. Le dernier match i texṣer contre le Bénin, aṭas uyakini, 33 trebbuyaɛ, 33 temliliyin, surfet-iyi, ɣer temɣer, yettruḥ yelsa. Voilà. Donc, voilà, Djamal Belmadi, gar les cinq meilleurs entraîneurs nationaux. Voilà. S tegnizit, ma tebɣam ad t-id-nɣer, Men's World Best National Coach 2021. Voilà. Félicitations i Djamal Belmadi. Voilà. Nettkemmil deg isallen-nneɣ. Ad nuɣal i tikkelt nniḍen ɣer temsalt n waṭṭan akini i ihelken ddunit merra, i iḍurren tamiwin yemxalafen n ddunit, timura merra yekcem-itt. Dakini di Lezzayer mazal yettkemmil, aṭas les cas i d-iḍerrun, akka d-tettwalim dakini gar yiḍelli d wass-a, 197 yemdanen yuḍnen nniḍen, 161 ḥlan, lḥemdullah, wa ad isseḥlu Rebbi imuḍan nniḍen, 20 kecmen en réanimation, meɛna-s wikini nḍerren, tlata wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, wa ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ttḥadarut iman-nwen, la bavette d lɛali, ad tessawim le gel yid-wen, diɣenni, mi ara tettucim kac ḥaǧa neɣ i tetttucin aṭas n leɛbad, d lɛali ad testebɛem s le gel-nni bac ad tqerɛem ayakini, ur d-yettili ara waṭṭan akini, ur ken-iseṭṭeɛ ara, ladɣa le variant akini d-yeffɣen, qqaren belli yuɛer, variant sud-africain akini, Omicron, neɣ amek i s-qqaren. Donc, ttḥadarut iman-nwen, leḥder, amek i ken-qqaren, yugar leqḍeɛ. Voilà. Akka i qqaren lemtul, aḥezzeb yugar leqḍeɛ. Voilà, akka i qqaren imezwura. Nettkemmil. Ad uɣaleɣ diɣenni ar yiwen n lhemm yettezzin i d-nettemlil deg iberdan, ncallah ur wen-id-iḍerr ara, wakini d lhemm n, amek i s-qqaren, ibaxixen iberdan, ibaxixen iberdan, ttḥadarwet iman-nwen, akka d-tettwalim, yiwen ubaxix ubrid, akka d-tettwalim dakini, ffɣen-d les statistiques, ddurt akini kan iɛeddan, ddurt aki iɛeddan, ibaxixen, llan-d aṭas ibaxixen i yewwin lerwaḥ n yemdanen, wwḍen leɛfu Rebbi, 35 n yemdanen, u blisin 1019 n yemdanen deg 28 novembre armi d 4 décembre. Voilà, ɛla ḥsab yiwen le bilan i d-tefka la protection civile. Ay xaṭer llan di, yettili-d le verglas, yettili-d, llan wid yettɣawalen s tkeryas-nsen, ur ttḥadaren ara, ama di les autoroutes, ama d ayen nniḍen. Dɣa ma newwi-d ɣef la météo, azekka ad yuɣal ugeffur, ass-agi d iṭij, bien yecbeḥ lḥal u kullec. D acu kan, azekka ad yuɣal ugeffur. Même tamiwin ɛlayen, imahat ad yewwet udfel, gar 900 ar 1000 lmitrat ad yewwet udfel, u diɣenni tama n wid yettruḥun ad d-aṣladen, ama di lebḥer ama di rrif n lebḥer, ilaq ad teẓrem belli ad yili waḍu neɣ ubeḥri ad yeqwu mliḥ di tamiwin, tama-yagi-nneɣ n Tizi Uzzu akked tamiwin diɣenni n tmurt n Lezzayer, rrif n lebḥer. Voilà, ula d ass n lexmis ad ikemmel ugeffur akked udfel, imahat ad yewwet ɣef 900 ar 1000 lmitrat. Donc c'est bon, c'est bon à savoir d acu i d-itteddun, u diɣenni ma yebɣa Rebbi. Nettkemmil. Ass-agi yella-d usmekti n Muḥya, Muḥya yettarun ticeqqufin, yetttraduit, mačči yetttraduit, yettadaptin ticeqqufin yemxalafen i d-yeffɣen di ddunit. Ass-akini d asmekti n 17 iseggasen ayakini ideg yewweḍ leɛfu Rebbi. Donc deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, xedmen-d yiwet tignatin usmekti, une exposition, akked diɣenni un spectacle artistique. Azekka ad ikemmel leqdic-akini s yiwet l'exposition ad tkemmel, ama deg uxxam umenzu n, surfet-iyi, deg uxxam, surfet-iyi, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akked diɣenni axxam umezgun, yebɣa ad d-iniɣ, axxam umezgun Kateb Yasin, ad d-ilint des expositions, u diɣenni ad d-tili azekka une représentation théâtrale ɣef lewhi n ssaɛtin deg uxxam umezgun Kateb Yasin. Voilà, ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim, bien sûr, ad d-twalim leqdic-akini. Voilà, nettkemmil. Ad nfak imahat s ttṣawra akken icebḥen n tmurt n Leqbayel, ma tebɣam ad tent-id-twalim, i d-yeffɣen di Facebook, wwiɣ-tent-id, sont partagées, il n'y a pas une restriction bac ur tent-id-nettawi ara. Donc newwi-tent-id, d tama Mecṭralt, akka tettwalim, dakini, muqlet kan acḥal tecbeḥ tmurt n Leqbayel. Donc d tama Mecṭras, akka i d-tettwalim dakini. Nniɣ-as ad d-awiɣ, ad d-twalim ttṣawra-kini. Diɣenni tella tama-yakini nniḍen, ma tebɣam ad d-nwalit tama-yakini nniḍen, d taxlijt At Ɛettu, dakini teffeɣ-d tteswira-yaki diɣenni ass-akini s wedfel, akka d-yettbin wedfel, taxlijt At Ɛettu i d-yeffeɣ la photo-yakini, d yiwet la page qqaren-as Ǧurǧura News, Ǧurǧura News. Tzemrem ad truḥem ad tikim di la page-akini, u kunwi ad tceyyɛem ttṣawer, la page-akini Ǧurǧura News i d-yettawin ttṣawer yemxalafen n tmurt n Leqbayel. Vraiment, c'est impeccable. Ad tvizitim tamurt n Leqbayel s ttṣawer d lɛali, d ayen lɛali maḍi. Voilà, donc dakini d taxlijt At Ɛettu, akka wen-t-id-iniɣ, ma dakini d tama n Mecṭras, akka d-tettwalim dakini, muqlet akka amek tecbeḥ tmurt, voilà, ad nfak s ttṣawra-kini, bien sûr, Ad nfak s ttṣawra-agi, ma d dakini d Tizi Wezzu, deffir-i d Tizi Wezzu, voilà, ṭṭfeɣ-tt-id la photo-yakini di tama n Tala Bunan, voilà, sina i ṭṭfeɣ, neɣ g At Ɛisi i ṭṭfeɣ tteswira-yakini. Voilà, s ttṣawra-kini ara nemfaraq, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di xir d lehna, ur ẓriɣ ara tarbaɛt n tɣelnawt ar wanda tewweḍ. Azekka ad d-nuɣal, bien sûr, ɣef terbaɛt taɣelnawt, ad nẓer acḥal i teffeɣ. Mazal ur ifuk ara lmatch, tura ad yili dans les 30 minutes la deuxième mi-temps, neɣ 25 minutes. Donc, nekkni tufa-k-in ad nfak, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.